Ia patalo fatu le sunga tawai nei foi aso fo mal vita ya o le so fua ma no le usu ma no so fua ia patalo fatu foi lo to lau se tolu la o ia to sale to lo ho fa po patu i tato ai o nanga foi o le tai au ma no le usu ma lo va tai mole nei foi tai au le lei o leo manino o fai pule o mai to lo tu malo to lo foi le asa o ese mai le HRPP o le la anta mo e by elections i lalo fa malo on fast o le altura o ia isi party a mesa na le HRPP o ina la to sui fai lo mai fa mo le kan mana e o ma te nei na o sua fai e lau manu ia ai le ia se fasi silanga lo ia mai fo i le vai ngai puia ia tau tanga te inyo na to sui o le na ona tau vai le palo tala itielo o lo manei i se teime fai lo mai le official commission fenga palota wa tu la mo tino ale wa i lo ia sui to le la tau vai le fu ale fatu tu ile tu sa mo utas o le sa i le felo ingo le sunga tu ile pa ma le au tu stana na vai aso mo vai saksi ngi la wa tu langa le inyo la tu sui wa le pewa lua so ali do vai aso talu na tu na fo ile ava no fo ia ile eu mai ase filinga no fo o na party fa fo inyo la tu sui ia le tala mai le teita isi me fa va ve fo na fa ilo ia te me fo no fo ile la tu fa ko tu ia mo fa pena ona au mai au fo mai tu le pai elen kama sui ora tu sui le au le I pa no talait ia ata tu do se te me fa ilo mai ia sui fo io na va fa fo io le asa unia tu le falanga mai o tu sa ilio oni fo bo sui fo pule tu malo wa no nei no fo ia o tatalo no anga ele tulango ia awala fo ne o fe ele tele o afio anga I Samoa o le ase vai ngolo na biele malo mo afio anga de tasi I awala fo mo ne o fa ia le vai temi fa mo le o ngaru ngane hila uma tau ia ya fuel temi umisa ia ile vai ngai puia ia tau tanga tele fo o le fa fo ngol pule ngol malo ia o le ala te baba e fo ile o I whainga malo fu e wha awa wanga runga ne fu si o wal tete ila I tanga le sa tala lato o wala I le basun te ne il tau o nanga runga ono le wala le anga I taile ile pupu o le mata anga ile fi anga ono unga le afa ingo fie tanga ta fu anga e mai mo me sa ta tu lisi mai fafo o I fo nga sa vai lato o wala mai vai lo pala e Malaysia piu anga le monga le tse isa wa isa tana le asto na ile lato o wala ko ole mata watu la inga runga ni fa awa mai le ma fa nga malo ile fa nga malo o tawa le nga o wala ni le fa nga e le lautelo le tulo ai ole tu ala le avi I nu umai tu malo ia lango ho le inga runga ni le malo wa ia le o wala awai o tawa wala ho e tele no fa nga tu ia nu ma fi o wala ho ni tau UK I telo lo ma fa lu ho ne o le nga lu ai I le lu I no ho fa tong e pe o le pitola au na le fa tensia lango va I le o tato me to tino o wala I o mai ona ho sia Well, I've tai ngon mana o le wa mon fa no ta to proclaim nei o le wa mon fo le yoni lak pi Samoa ia ta to au mo le ipololang ia sa na fi de ui le sa fa la wi lo me le te fo no fo ia fa pele stene mai la to mo fa uru le lak pi Samoa ta to au fi o lo foi tau atu ia te le lope sa o lo foi tau wa se ori si fa me to su tasi ori si o le tu foi tau atu ui to su ru au le sa fa la wi lo wa tau na to le la sa fa pe mai le fa linga e le te me fa la wi lo mai le sto tasi atu ai o le la wo mate wa tu lu pe te fa langi le so o le swa fa le wo mai to su to ai o tante le swa fa ya pen lam pen lam le fa pesa ta alo le kalapui forani o ai lo to ta ano la kalapui forani sa ta alo ai le la o fidi ai fa pe o le tau songa o le lilo pen lam o le tau songa o Jack Lam ia o le nephew o le tato kapiteni se o man Samoa ya Pat Lam tanga tala le so fa ya pen lam
le la o fidia nuna le ato ai il tato au to suto ile tangata le o fidia il tato o le ho fa ilo mai o le so por ta suta si te misa moa anga il tato au mala ba le mortu o tato tuno le pa pe o ngia fa ai tu ala lua if you anga ia talata i ol mala ba le ya pa ma wa fu tal talo atu le pulenga mal tato au le a masi e wale mo ho sa mo li polo langi forandi ya i tu talo fu ye le fai mo le fai li polo lak de tato te tapo i ho o tu langa fu ia i le fa ala wi lo mai o tato au ye te ilo wa tu mata to ko tanga te malanga filfilinga mo na manatu ile au filfilia ai o te ilo o le au le filfilia o tanga te pito sidia le na numero tasi di sila al fia onga uruma mal pulema e na fai ma fu asa mo li polo la o le fu e mata watu de tatu ta longa le sa fai le stona i motonga le tatu malo ai o le hola uwa wa tu italo le tatu Pacific Nations Cup ele o tofuta ta i tatu malo ma fiti a fiti le fo ringa mai o le ua umia champini o le Pacific Nations Cup ile ta musanga le sa fa solo wa tatu le sa champini melto sanga uma mai ma wa ye foi fa tu langa le ranking ko ile o le kapilo la o le o tu mauta to sfuto wa le sa tatu se tu langa se fulu na ua tatu manu malo na Japan ia te o tatu malolo ya fiti tatu me ilo sfuto o le alan tatu malo ya tong al fa tu langa le o mai sfuto wa tatu le o me fiti lunga sfu tatu tu mawa suma to yo nai tanga ta penanga po el tatu man Samoa male au fa la wilo i le sauni atu i le polo lang Malo fatai la fianga ngal mara taru tala mata mai Samoa le tala valu e le tayo nei o ani sio tala wete pena ia wan fa fo male tino fa mo e to mua tatu tala mata fo nei ba so fo se tala le fa msinoga ya so o ile ma nai tala fo i tulanga i palota la iti fo i ono ta pena ia i tu malo tolu ia mal tatu au fo wa fa pena no fa la lo mai mori polo la fa lo tele la nei u tala fo na pe a o te masanyo le tutua la fianga ngal bana fa tai mole tu jomane na vai ngal tatu ngal ngala matanga nei vai aso maria fai vale ni aso fu ia but we fo i yo fo va mana nei am tangal vai aso la fianga ngal mana tu marva tipi Autagavaia malo to tonga de banga tau na mo tatu nei fo tai